El último romántico Jesús Barco no pudo hacer nada para que el Boy se coma a 3 frente a Cristal. Superados de inicio a fin, los del Puerto fueron una sombra de aquella tarde cuando presentaron a su plantel, ya que se notaron todos los errores infantiles que evidenciaron muchas limitaciones. Gamboa parece armar el equipo con los ojos cerrados porque queda recontra claro que los refuerzos van a aportar poco o nada para este 2024. Fabricio Roca tiene que ser titular sí o sí, y bueno, por más que hizo el gol, tiene toda la pinta de no ser un 9 de confianza. Poquito del medio campo con Gral que no agarra absolutamente a nadie, y un Barco que se convierte en el creador ante la ausencia de uno. Se viene Garcilaso de local y la misilera está recontra obligada a sumar para salir del fondo de la tabla.